Khrih Jesuh ei cengfa le nalang keimah Simon Peter in kin Pathian le kin nun awtu Jesuh Khrih ei dikcang hnak man in hetluk a songlawimi kin sang hnak thawn a bang vekin sang hnak a pe vemi ning hnenah he laikuat nga ning. Pathian le kin Bawipa Jesuh ning ling hnak thawm in ning hiau hnak le dap hnak a semkhim liangin cotu hi. A songlawi hnak le phat hnak cotu ve in kin kotu Khrih kin ling hnak man in Pathian kihza hnak thawn kin nung thil tuh in kin kul hnak hmuahhmuah he Pathian ei han hnak huham in kin pe zo i. Cetiin amah ei kin thukham hnak a lian le a songlawimi lehsawng kin pe ei ciami lehsawng man in kin siatsuah theitu leivun tisa hiam hnak in ning luat thil tuh ei Pathian a i hnak ah kawm thil tuh ve i si. Hemi rori man in ning phat hnak vum ah ling hnak bet tumtu i. Ning ling hnak vum ah sup ben hnak bet rihtu i, cen sup ben hnak vum ah tuar ben hnak bet rihtu i lei, ning tuar ben hnak vum ah Pathian kihza hnak bettu i. Pathian kihza ning nei hnak vum ah unau ngaihhar hnak bettu i, cen Khristian unau ngaihhar hnak vum ah it hnak bettu i. Hemi phat hnak te pawl he ning kul ngai i ei a semkhim in nei le i si khaw, kin Bawipa Jesuh Khrih ning ling hnak ah ning hat ruaitu le huthawm ning nei ruaitu tuh i. I khalselei he phat hnak te pawl a nei lotu he mitmalmi i ei nongniu ian a hmu thiltu i, hlan ei a sual hnak in cianghlim ruai zomi a i lamrin ling tuh nawn lo i. Ceti i man in u le naute, Pathian ei ning ko hnak le ning ril hnak he kum zangza in kho tuh in zuam tuh am am i, ceti in bawn le i si khaw, ning sang hnak in ning pial tuh awng lo i. Ceti in kin Bawipa le kin tlantu Jesuh Khrih ei kum zangza uk hnak sungah lut thil hnak thu ngah tuh i si. Hemi thu late he ning ling cia hnak le thutak ning ling hnak sungah khokhah ngai in a ding ciami i na pui i si khaw, ning ling ruai le sal tuh ṭio de ing. I nun sungah he thute ning ling ruai ṭio de he a dikmi i tiin ruat ing. Kin Bawipa Jesuh Khrih in fiang ngai ei i ling ruai zo bangin he a thi thei kin ruangpum he zamcing tuh ing ti ling ing. Cia man in he thute he i thi hnua ah khai ning hih tuh ngiau in i ti ben tawp in zuam tuh ing. Kin Bawipa Jesuh Khrih tu huham thawn a hleng tuh hnak thu ning ling ruai fangin puahfawm hnak tluan thu ring in ning rel hnak i lo ing. A songlawi zia he kin mit rori in hmuh awng i sing. Songlawi cungnung ber hnen in a hleng hnak aw in, hemi tu i it hnak i fapa i, a vum ah lung i awi i, tiin a ti lak fangin kin Pa Pathian in upat hnak le songlawi hnak a pe hnak hmun ah kinmah khai um tlang ve i ing. Amah thawn mual thianghlim vum ei kin um lai ah vancung in a thangmi cia aw za tlang i ing. Cia man in profet te ei rial cia hnak thuthang vum ah lunghmui hnak kho am am nei tlang i ing. Ning khai ciami thu he thupui bik i tiin ruat i si lei phat uh i. Zeiman ti fangin ciami thu tu Khrih ei ni tleu hnak ning thinlung sungah vartin arsi tleu bangin a tleu hlan tian khuathim sungah a var hnak meikhuat bang i. Thil dang hmuahhmuah tah in hemi he hih tu ngiau i, ei su khai amah bul in Lai Thianghlim sungai profet thurelhnak he fiangruai ben tuh lo i. Zeiman tifangin profet ai thurelhnak tu minung daihnak menma in hlenghnak i lo i, Pathian hnenin a hlenghnak thuthang a nite in phuang fangin rauhla thianghlim ruaihnak bangin phuang i.